Il n'est d'ennemi que moi-même, et parfois cet adversaire décide d'écrire comme il décide de crier ou de penser. Son âme est noire et pâle. Dans une espèce de transe, il prend possession de tout mon corps, et il vit l'espace d'un instant dans ma chair, qu'il triture, qu'il décortique, qu'il transperce. Rien ne peut l'effrayer, et il agit en maître. Il est lucide, il est glacial, il est mort. Régulier mais pas monotone, impassible mais pas nonchalant, efficace mais pas modéré. Il est un rythme, il est une poésie. Nous sommes deux et nous livrons une guerre sans merci. Et chacune de nos batailles, je les lui laisse gagner. Il me vainc en brandissant ses dissonances, et le bouclier de ma raison choisit de s'incliner devant la beauté de ce chaos. Parfois, je l'aperçois dans mes rêves. C'est un beau fantôme élégant, dont il ne subsiste que le regard qui a survécu à tous les tourments de mes esprits. Et quel regard! Il me fixe avec bienveillance, il connaît son avantage, il sait sa puissance comme il connaît la fin de ce combat. Le reste de son corps est en mouvement perpétuel. Il se meut en répondant aux exigences d'une chorégraphie négligente. Je n'ai jamais vu chose si belle. Il a créé l'harmonie à partir du chaos. Et ses yeux immobiles me fixent. Il scrute mon âme à la façon d'un oracle, et il chasse les terreurs et les désespoirs. C'est le dernier héros, il ne reste que lui. Il aura survécu à tout ce qui m'a été imposé, à toutes les horreurs auxquelles mon amour infini a dû assister. Encore aujourd'hui, il m'arrive de l'apercevoir dans un songe. Il est dissimulé et m'observe humblement. Quand mon esprit vagabonde à travers les espaces, il me suit, et je le retrouve partout près d'une pierre ou à côté d'un corps. Et il me sourit. Cela ne dure qu'un instant, mais il est fier. Sa présence est un chant merveilleux, et lorsque mon âme se tourmente au pied des vestiges de la misère passée, il lui souffle un espoir. Il est la poésie de l'homme, il est le dernier héros, il est moi.